Memoir Kwaba about Skeleton Man TV. So Skeleton Man TV and I wish say where your first time Omodia subscribe me a notification so click all no send your video pia ye di betumuno abusia one son sabekan when you be a sure me dasi bebre abusia for lawyer Nana Obiri Boahen the historian abusia what the same be a tuja lawyer Nana Obiri Boahen say so ko broma mu a ahemfu bi wo hon mu abusia o makam ho abomo o se e fro mo bono chempem abusia bron chempem for ahemfu bi and abusia for o makam ho abom na ahemfu ne bene Dormaahene Sumaahene Drobo Atebubu Manhene chese ahemfu bebre eyeden eka ho bi na busuafo omakam ho abom o se e from bron chempem sa ahemfu nyina emre bi atwam na busuafo omu nyina eka asanteman ho ana omu so o maiden o mate omu ho se omu nsom asanteman bi busuafo lawyer Nana Obiri Boahen say de wanti ase ne say ahemfu bi so obunuma mu ho mu a omu de omu da so ginam asanteman no omu firi mu omu da so ginam abusuafo omu sum otumfo osetutu the second no sisa ahemfu yi a omu wo bunuma mu a omu sum otumfo no abusua ohene bi ti say jape krom hene abusuafo da so ginam denden a onye den won firi no se jape krom abusuafo obeye program bi abusuafo asanteman edin yeden edaso asanteman din na edaso na abusuafo jape krom so wo bono region no don champion for ne muni ye kum omonti ase se owo bono region na wo so ye program abusuafo de asanteman din ayeden atoso eno na lawyer Nana Obiri Boahen se wonti ase se odwene ho a wonti ase o ye o dia obi anka ho asem obi ani problem eden e wo ho no obi so ye ne dia wo se dia wo se wo problem e wo ho abusuafo ensem ne dos ntimu de mumienko ne ekotie lawyer Nana Obiri Boahen the historian. Now Nyamika said national security Kandapa me he disappointed me on some of these things. Muntaka, yeah, because you see, woman can many yenima bakosem no yenima you know. So ka se bia me yasi muntaka fro na muntaka obri braname no trans na brief me nka me mrifi no. Akoko in September 1984 the two land boundary settlement commission declared the say akoko eya manten for there. September 1984. In June 2019, His Lordship Justice Patrick Baye Ebuya was Sumaahene High Court at the 4 we know so 1984 there. So akoko eya manten for there. Akoko assassin ya manten for there, black and white, pure and simple. A knowledgeable person. Say you don't go to national security and the interior ministry quickly so copy some information. Then you organize with the DC and then the MC and now say the police paying pam yeah minister you go there na na kokwa judgment back ni me dem fa koma Atebubu hene no mo fa nkoma mo lawyer bia court na bu ya say ya manten me da men kan ma manten men kan ma Atebubu men kan ma kokoa nya court akan enti wa betena krom ha obeye se wo mpene wonti ase nyina no ye beba bekiw and before you bisada dabi and this ye bisada dabi I be na Obiri Boahen na they want to party what the party anka nyina ye men to party bi atom mente party bi atom but tambia me mama bi we no contentem what I say me mama bi no contentem mangena no na me di sekro so akokwa de no how should that be a problem for the interior ministry then it a problem for national security but what me answer yeah no because there is judgment there are two judgments 19 September 1984 and 2019 in fact 1984 no cry headed by ACM yeah JK something ACM the judgments are there so asem baby
Ya do stage wo man patapa to trasem. For political votes, national security in Kasa. For political votes, interior ministry in Kasa. Na dabia, na nipewu, na nipepra. Ohwa ni akokoafo ekaya. Udi wagura moja bihwiego. MPP, interior, national security, defense, one punch. NDC, interior, national security. Come on. And we call people, these people are our leaders. But my man will be people. I maintain your big I maintain for I maintain on Baba company champion was young county near Bessie. Say. Once again, national security and interior know the historical background. Obi dia maintain akonya bian. Unja kwabre yo kurobia friend Kasim. Kasim. No dia maintain akonya. In the Bunis, Otimdi Kasim akonya. Oh, really? Nyodi abanti akonya, otimdi Kasim akonya. Nyodi Kasim akonya, otimdi Kenyasi akonya. Airport Kenyasi. Na nyodi airport Kenyasi akonya, otimdi Kokufu akonya. Okay. On scenario no ya. Na nyodi Kokufu akonya, otimdi Asiakwa akonya. Atun Asiakwa akonya Muslim region. Oh, really? That is it. Kings Lajuma Krumo Asiakwa. That is it. Nyodi Asiakwa akonya, obatima di Kokufu akonya. Nyodi Kokufu akonya, obatima di Kenya si akonya. Nyodi Kenya si akonya, obatima di Kasem akonya. Nyodi Kasem akonya, obatima di Amanti akonya. Sankro ni nyina no ahemfo nyina befro tumfo no wafase. Nyina wafase no tumfo. No wafase. No tumfo so befro mu nyina me wafa. So should there be confusion? There's no ambiguity here. So should there be confusion? Impo. So the walk of Bonn champion na say amantensi onkwa. Hwe bibi amachire wi eye tietie kura o. Dwabion sahwe de na ma wo masase. Dwabion tete abakosem dwabion sahwe de. Now even Atebubu kura wamuna jejina mu yeko. Uka Bonn champion enye obi a problem. It is an association. What you name chance? But what you mean can say? Atebubu Bonn champion and Atebubu be host Amantin Kobi Akoko Ankobi. I don't do the confusion pa. Bonn champion good. It's a very good association. Asanteman good. A very good association. Kobi abumabia. Ya bobo no kra ni ko na ota petasifu ku. Ya bobo ku apetasifu ku. Good. Now, Atebubu no kra no historically no eye nsutafo. Atebubu no eye nsutafo. Enti wa honu Atebubu abakosem no. Atebubu no eye asantefo ya. Atebubu akura eye gonjafo. Yes. Atebubu akura gonja kasa. Guans. The original settlers of present day Atebubu ye gonja for Guans. Okay. So these are issues. When you have the national security and the interior ministry, people are not proactive. And near German man, passa. Mami san fa me wuramu sa traba ayi me hwana me wurafi. On the TikTok, you know, on TikTok. I think it was your own friend Bobiansa. He started it. Yeah. I arena Asante Maye no makote Asante Defense Force. Na me kan kire mo say Asante Defense Force no so no membership ni na ye ntafo enti musimu say wo hwe mahwe sabete sa asem ya na eseme home na menum nsu control my emotions ansa na ma respond Bobiansa kono Bobiansa
ye kan bakosam ni nimdie ni nyansa asem a wo de ni so wobamia wa no na wutie ye mu binom kobna bobi ansa ye kan bakosam nimdie nyansa bukum nsema wo de ni so wobamia wa no na wutie ye na mentena ho enye sa subano. Look, once again wo kan na the bia we defend asante me defend asante me come nokre me defend asante me come nokre during the era of asante hini be from ose kwadwo no what in dinda ose kwadwo ntokwa bi si ahenie hu wo dagomba fo na dagomba fashion be invite ose kwadwo somra maboa wo na wo monko and they did that. And Ashantis help that fashion. So, every summer no bani na dagomba fo enya Asante fo e wo bika. Enti na from anwa kotoko. Unim say ye wo enzema kotoko. Yeah. Ne wo anwa so what anwa kotoko da wonte na dagomba fo. From 1800 Asante ni bia wo honoma. Na ni bagye se dagomba fo mosifo fulani fo entwam hunhia rather than say obakwa kofa ye ntwifo no bebre be ba fa no hunhia. You can't talk of Asante without Mosi, Dagomba, Fulani, Gonja, Mamprusi, Sisala, Dagati, Wala. Asante kingdom no. Jina ni national. Sa amanfo wenum nyina na ma Asante mane. Eye mane. Enti na Asante fo kasa bi se Asante nkai. Nkai ni panu ba bi ofiri bae. Nkai ni panachi. Nkasante ni panu ene frama Asante nkai. And it is the oldest and it is the perhaps the only kingdom one. Odi ni power free. Only be there to say the dia amana mantam na jina abesin ne. At 1924 na prempe omyesom de no bae no 26 no come nhie we ye wo no 1926 no bae no wo ye say ye ba ma nya yanko Asante fo nko ana say ye tena manhia ha enti na akọ ha sawele we ye sawaba we wo de akọ manhia kọ he ni twa ho kan kokọ he siremfo no nko ana sisi dan sa eni fu non-Ghanaians Fulani form, that is how the Ashanti kingdom survived from 1800 till today. Bobi Asante so wunu mu amia wano. No jam NDC no. Mu NDC do ba bia mu provost a, no mu kaseti akanfo no. The do ba bi so a, na se Bobi Asante stop that. Mu nya mu NDC subane no. Mu NDC subane mu nya. Na munya sha mukika ni party bom no siramfo anwonafo ni hifo nyina na ma Asante mane, and that has helped Asante to survive till today. Asante mane ya mane na kwasi broni agina so aka say we ya mane amanfo na bowo mo before 1874 omo ba be ko Seganet Wesley war no awomo ko contact Gamashi people abrofo no se momo ana yenko ne ne Asante fo da nga manche o ka kira brofo se na obi wo sika kokko akonya mo mo dia no wa be ka kira se memra man mo dia. So the Gamashi people se wonu ma bakose na bakose nti se Gamashi fo no oba manhia ho na se Asante ne didi kura na wa hohoro ne so ni nua wa boa no da kom na Bobi ansa munya munsam hunu mina munya munsam hunu ne no kra de si musempu say nya ndisi subane oko ai TikTok abrofo a beba TikTok obedi matem nya aya hwe obi a started bebre nya ndisi fo bebre profile lock sa ne ba ya no I am not be profile. Number TikTok, no Obiri Boahen, no niti passe, no niti.
shiadio ben shiadio nya yakura sa ben mu masu akrache fo lawyer for the doctors ne um be kura de kura be hu nsu no jape krom for baba ye anniversary bi wa ye no jape krom puasu asante mane there's nothing wrong jape krom puasu asante mane there's nothing wrong drobo o ya wadia drobo bon champion there's nothing wrong now ko ye jape drobo bon champion me say there's nothing wrong now me ko ye jape krom puasu asante mane o buwe uko kan wa samana sam babi o sa wa brechira nenda vereri ne uko drobo wa me di say ne no vri wa he babi ya dro she karata bi ignorance, you know, ignorance. Ompensuya. Misasa identina. Yetim kan drobo bon champion. Me say there is nothing wrong. Yetim kan jape krum mposu asante man. Me say there is nothing wrong.